Selamat pagi, Dokter Alvin. Apa kabar, Dok? Selamat pagi. Mana semua sehat-sehat ya? Sehat, sehat. Semoga juga sehat sama dokter dan juga keluarga. Ya, Dokter, langsung saja ya, Dok. Kita akan bacakan pertanyaan yang sudah kami pilih melalui Instagram. Ada yang pertama dari @vailin16. Dokter, saya punya keluhan. Telinga bagian kiri saya terasa berdengung, bengkak bagian dalam juga mengeluarkan, cairan abu-abu kehitaman dan nyeri pada bagian dalam telinga sebelah kiri saat mengunyah makanan. Itu kenapa ya, Dok? Apakah boleh saya bersihkan dengan obat antiseptik atau langsung konsultasi dengan spesialis THT saja? Mohon saran dan silakan dijawab, Dokter. ya, terima kasih. Siapa itu? Valen ya, itu ya. Ya, Jadi sebenarnya mengenai infeksi ini kita sebut sebagai infeksi sebenarnya. Jadi ini bengkaknya bisa dimungkinkan oleh gesekan karena korek dari pasiennya itu sendiri. Jadi karena gatal, terus dikorek, sehingga menyebabkan bengkak. Biasanya terjadi ini dalam hitungan hari, sehingga menyebabkan terjadinya rasa nyeri pasti. Rasa nyeri hingga sampai pada saat mengunyah. Lebih baik sebenarnya kalau udah seperti ini, kalau memang sampai terjadi cairan yang keluar itu sampai berwarna kehitaman, yang biasa bercampur dengan cairan lainnya, mungkin kuning, ya. Biasanya itu ada infeksi telinga yang mengandung bakteri bercampur dengan hifa jamur. Itu jamur itu biasa ada kehitamannya. Sehingga oleh karena itu jadi sebaiknya dibersihkan. Dibersihkannya udah pasti harus ke dokter spesialis THT-nya. Dibersihkan seoptimal mungkin sehingga yang tadinya cairan-cairan itu jadi telinganya itu jadi lebih bersih dulu higienenya, lalu kemudian diberikan terapi antibiotik, anti jamur maupun anti nyerinya. Sebenarnya seperti itu. oke. Dok, tapi sebenarnya untuk infeksi yang tadi dokter katakan hingga ada cairan di dalam telinga, itu penyebabnya apa sih, Dok? Mungkin ini bisa menjadi antisipasi dari pemirsa Kompas TV yang menyaksikan segmen ini begitu. Dan terus kemudian tadi dokter kan juga mengatakan bahwa ini biasanya akan berlangsung secara periode tertentu begitu. Dalam jangka waktu berapa hari orang jika telinganya mengeluarkan cairan begitu harus segera ke dokter THT? Sebenarnya kalau memang ini penyebabnya apa, nomor satu adalah kan kalau produksi kotoran itu pasti untuk kita itu udah biasa ya produksi kotoran itu, karena pasti akan bekerja dengan lingkungan luar. 2/3 bagian depan itu kelenjar kotoran itu akan menghasilkan kotoran sehingga menimbulkan gatal. Gatalnya itulah yang dikorek-korek berulang oleh pasiennya itu sendiri. Sehingga berulang menyebabkan terjadinya peradangan. Peradangan, bengkak, terus kuman, apalagi dengan tangan. Tangan itu kan higienenya kan kita nggak jelas ya. Dan itu banyak mengandung kuman. Sehingga kalau misalnya menimbulkan kuman, jadinya ada timbul bakteri. Bakteri menghasilkan cairan, lembab, timbullah jamur. Jadi dia kayak satu kesatuan jadinya. Untuk pencegahannya, sebenarnya kalau untuk hindarilah ngorek. Nah, tapi satu lagi, ini ada salah satu tipsnya. Kadang-kadang kalau misalnya ada alergi makanan, itu berpengaruh. Seperti kita kata alergi makanan terhadap telur, seafood, ikan-ikanan, itu berpengaruh sama kesehatan secara keseluruhan. Ini khususnya pada bagian telinga. Sehingga kalau sering makan makanan seperti itu, menyebabkan gatal di telinganya. Gitu. Oke, berarti memang ada satu faktor alergi ya, Dok ya. Kemudian kita ke Ya, pertanyaan bisa. yang lainnya ya, Dokter ya, dari Ya, silakan. @Sari Tamelia.
Dokter, kenapa saya selalu mengeluarkan dahak padahal tidak batuk dan selalu kental serta berbau? Dari usia anak-anak hingga dewasa saya selalu mengeluarkan dahak, tapi akhir-akhir ini produksi dahak saya semakin banyak dan jadi berbau. Setelah minum es ataupun meminum susu, maka dahak akan semakin banyak. Mengapa demikian? Suara saya pun juga beberapa bulan ini jadi sering berubah seperti orang seolah-olah sedang flu begitu. Suara saya berubah jadi bindeng. Apakah ada penyakit yang mengkhawatirkan terkait gejala yang saya alami? Silahkan dokter. Ya, terima kasih. Ini dari siapa itu ya? Jadi terima kasih pertanyaannya. Pertama-tama, kalau memang itu memang dari kecil, nah ini kan dari kecil nih problemnya, itu bisa dikarenakan oleh alergi sesuatu maksudnya makanannya, itu bisa merangsang. Nah sebenarnya hal seperti ini mesti dikajinya maksudnya mengenai apakah suka hidungnya tersumbat pagi hari, pilek-pilek kah? Karena alergi itu kan ada tuh yang namanya alergi makanan, alergi yang zat-zat yang terhirup, inhalan itu sendiri, misalnya kayak debu, ditambah ada dinginnya, apalagi makan makanan yang apa tadi, yang seperti makanan yang agak dingin, ditambah mungkin berminyak, itulah mengeluarkan lendir. Jadi dia terangsang, jadi menimbulkan lendir. Lalu yang mesti diperhatikan lagi, sehingga menimbulkan suara yang akhir-akhir ini sampai berbau, yang mesti diperhatikan adalah, apalagi sampai suara bindeng, adalah apakah lendirnya itu dari saluran hidung yang ke tenggorok. Nah, itu yang menyebabkan sampai menimbulkan gejala infeksi sinus. Jadi infeksi sinusitis. Biasanya kita itu akan melakukan pemeriksaan endoskopi dan ronsen sinusnya, pemeriksaan yang sederhananya. Sehingga kita kalau misalnya itu terjadi, ya itu akan di treatment lebih lanjut. Kalau memang itu sampai suaranya serak, nah kadang-kadang ini penyakit metropolitan nih kalau sampai suara serak. Jadi itu biasanya berhubungan dengan gas asam lambungnya yang naik ke atas. Ditambah ada faktor stresnya. Jadi misalnya numpuknya kerjaan, ya istirahat nggak cukup, itu ngaruh semua tuh. Tapi biasanya faktor stres, faktor psikis, itu gasnya makin naik, menimbulkan suaranya agak serak-serak becek. Nah itu seperti itu. Kita mesti perhatikan. Itu nyambung tuh. Nanti sampai ke gejala sinusnya. Sehingga lebih baik sih ini lebih lanjut. Baik, berarti memang ada perlu diperiksakan karena dikhawatirkan ada penyakit penyerta lainnya seperti tadi baunya disebabkan oleh asam lambung yang naik. Baik dokter, Ya. semakin menarik, nanti kita akan sambung lagi di segmen kedua. Jadi untuk pemirsa Sapa Indonesia Pagi yang ingin menanyakan langsung masalah terkait penyakit THT bisa langsung bergabung bersama kami lewat telepon interaktif di 021 5366 0500. Saya dan Dr. Alvin Reynaldo akan kembali usai jeda. Dokter, sudah ada penelpon, ini dari Semarang ada Ibu Budi. Selamat pagi Ibu Budi, bisa mendengar suara saya? Halo? Selamat pagi, Mbak. Iya, Ibu Budi, terima kasih suara Anda jelas terdengar di sini. Silahkan langsung dengan pertanyaan Anda kepada Dr. Alvin. Ya, selamat pagi, Dok. Mau tolong tanya Selamat pagi, Bu Budi. Ya, selamat pagi, Dok. Tadi malam tuh saya tuh tidur, 2:30 tuh bangun. Kok di telinga saya tuh ada nging-nging gitu, bunyi nyamuk ya. Setelah itu kok nyamuknya masuk dalam telinga saya. Terus saya takut, saya masuk di kamar mandi, saya ambil air, saya masukkan air, saya keluarkan kok nggak bisa. Nah itu bahaya nggak dok ya? Apa perlu dikasih tetesan atau gimana ya dok? Baik, Dokter Alvin ada yang ingin ditanyakan lagi dok? Iya, ini ibu usianya berapa ya Bu? 65 tahun dok. Oh 65 tahun, iya. Ya terima kasih. Ini saya coba perjelas ya. Jadi sebenarnya ini untuk kebangun ini masalah bunyi denging ini, yang mesti dipastikan memang kalau memang itu ada sesuatu yang masuk, memang harus dipastikan terlebih dahulu memang. Apakah ada yang gerak-gerak atau tidak. Itu salah satu penandanya sebenarnya ya.
Tapi dalam hal ini itu bisa saja memang bukan sesuatu yang masuk. Malah bisa saja minimal memang ada kotorannya juga di dalam situ. Kedua, memang bisa saja apalagi dengan ini ada usia seperti itu, ini bisa saja adanya hantaran listrik di sarafnya ibu itu sendiri yang menyebabkan ada bunyi seperti itu. Memang bisa tiba-tiba. Nah, ini memang sebaiknya kalau memang sampai terjadi seperti itu, ini yang mesti saya mesti anjurkan maksudnya dalam arti ini kok memang ini warisan nenek moyang ya, masalah air dimasukkan ke dalam kuping itu biar untuk apa sebenarnya dari dulu itu. Sebenarnya ini kan hal yang ya tidak wajar lah kalau menurut saya sebenarnya ya kalau secara keilmuan kita. Karena kalau misalnya air itu dimasukkan dan itu ada kotorannya di dalam, itu membuat kotoran itu semakin banyak, semakin kita bilang tuh semakin ngembang istilahnya, sehingga telinga semakin nggak enak, kurang nyaman jadinya. Sehingga sebaiknya memang kita lihat keadaan kondisi liang telinganya itu sendiri seperti itu. Apakah sampai dibersihkan atau perlu diberikan obat-obatan? Hanya itu aja sih sebenarnya. Gitu. Oke, berarti harus langsung ke dokter THT begitu atau bisa diobati secara mandiri dulu dok di rumah? Jika memang bisa, yang paling awal untuk mengobati di rumah dan paling mudah tentunya itu menggunakan apa dok? Nah sebenarnya kalau misalnya yang paling mudah, kalau memang itu ada sedikit, ya kita bilang memang kotorannya bisa saja ada obat tetes gitu di rumah, gitu obat tetes anti peradangan gitu. Ya saya kalau sebut merek tuh yang ada depannya oto itulah pokoknya seperti itu. Itu minimal seperti itu ya. Jadi tidak memasukkan air ke dalam liang telinga gitu. Karena memang secara fungsionalnya juga untuk apa kan dia nggak bisa ngeluarin kalau kayak kita di rumah sakit. Misalnya kita semprotkan air mengalir yang dengan cukup kencang ya ke dalam liang telinganya dengan air hangat, nah itu bisa keluar tuh kotorannya. Nah itu seperti itu. Oke, berarti ini jadi catatan sendiri untuk pemirsa Kompas TV yang menonton, jangan diteruskan untuk budaya memasukkan air ke telinga yang merasa terganggu karena itu justru bisa memasukkan lebih dalam kotoran yang mungkin ada dalam telinga dari orang itu. Betul. Ya. Oke, baik. Terima kasih Dr. Alvin sudah menjawab. Tadi juga kami mengucapkan terima kasih kepada Ibu Budi dari Semarang yang sudah bergabung bersama kami. Salam sehat selalu untuk Dr. Alvin. Semoga lain waktu kita bisa ketemu lagi ya dok ya.